Ӕз дӕн ӕмбалты лӕппу. Мӕ ном у Зауыр, кусын Алагиры интернаты хӕрӕндоны сӕргълӕууӕгӕй. Мӕ мыл цӕуы 20 азы. Мемӕ ам кусынц замманайы къорд чызджытӕ, дыууӕ пъовыры ӕмӕ хӕрӕндоны ӕртӕ кусӕджы. Не скъолайы ахуыр кӕнынц 430 сывӕллоны ӕмӕ сын боны фондз хатты ам кӕнӕм хӕринаг. Чызджытӕ, уӕ хабӕрттӕ куыд цӕуынц? Ӕзмӕнтут? Уӕ картоф нӕм арӕвдз кӕны. Ӕмӕ фенӕм ӕй. А, мӕнӕй нырма ӕрдӕбон куы ныккалдтат, нӕ? Абон сывӕллӕттӕн сихормӕ цӕттӕ кӕнӕм картоф котлеттимӕ, горохы хъӕрхып ӕмӕ балы компот. Фатимӕ, дӕ картофыл ӕхсырысӕртӕ ныккодтай? Нӕма. Куы кӕнай, уӕд ныккӕндзыстӕм ӕхсырысӕртӕ томатимӕ. Хорз. Повар кӕй уыдзынӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕппындӕр. Фылдӕр мӕ фӕндыдис фосы дохтырыл сахуыр кӕнын гыццылӕй. Фос бирӕ уарзтон, нӕ хӕдзар дӕр бирӕ фос дардтам, мӕ бабумӕ мӕ дедумӕ дӕр фос уыдис. Хъугӕй райдай мӕ сӕгътӕй фӕу. Мӕнӕн дӕр-иу сывӕллонӕй бабар кодтой, мӕ сӕм-иу ӕз дӕр кастӕн. Кӕм сын-иу хӕринаг радтон, кӕм сын-иу сӕ фӕстӕ ӕфснайдтон. Мӕ уыцы хабӕрттӕм гӕсгӕ фос бирӕ уарзтон. Мӕ мӕ йӕ уӕд фӕндыдис фосы дохтырыл сахуыр кӕнын. Мӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодтон ацы скъолайы ӕмӕ мӕ зӕрдӕ ӕхсайдта аивадмӕ. Ам-иу ӕвӕрдтам алы сценкӕтӕ, уыди нӕм нӕхи театралон къорд. Ме-иу куы сӕвӕрдтам сценкӕ, спектакль, уӕд-иу се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цыдис нӕ архайд. Кафын дӕр уарзтон, зарын дӕр уарзтон, фӕлӕ мын-иу зарын нӕ уади. О. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ацы дӕсныйад дӕр мӕ туджы кӕмдӕр уыдис ӕмӕ фӕндзӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд нӕ бинонтӕн сарӕзтон фыццаг хатт мӕ цардмидӕг лывзӕ. Ӕмӕ нӕ бинонтӕ дзы куы федтой, уӕд мӕ мад загъта, дам, мӕнӕ диссаджы хӕринаг куы у. Ӕмӕ ма йӕ суанг нӕ сыхӕгтӕ дӕр базыдтой уыцы хӕринаджы тыххӕй. Тынг мӕ феппӕлыдысты ӕмӕ ма ӕз дӕр мӕхимӕ фӕныфсджындӕр дӕн. Ӕмӕ уӕд мӕхицӕн загътон, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, ацархайон мӕхиуыл мӕ зӕгъын, ацӕудзынӕн ахуыр кӕнынмӕ поварыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ мадмӕ лӕмбынӕг кӕсын райдыдтон, къӕбицы-иу куы архайдта, уӕд. Мӕ мад тынг дзӕбӕх кӕны хӕринаг, тынг адджын хӕрзад хӕринаг ын вӕййы. Ӕз дӕр дзы мӕхицӕн цыдӕр хабӕрттӕ базыдтон. Афтӕ-иу ӕм ӕз дӕр кастӕн ӕмӕ-иу йӕ мӕ зӕрдыл цыдӕр хабӕрттӕ бадардтон, ӕмӕ-иу суанг-иу фӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр ма-иу кодтон хӕринӕгтӕ. Кодтон ма-иу тъорттытӕ дӕр, мӕ алыхуыз адджинӕгтӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн сӕ мӕхӕдӕг тынг кӕй уарзын, уый тыххӕй. Заманай цъысцъысгӕнаг тефтелтӕ сарӕзтай, Ларисӕ. Ам куы ахуыр кодтон, уӕд Ларисӕ ӕмӕ Фатимӕ дӕр ам куыстой. Мӕ мын семӕ ныртӕккӕ тынг ӕнцон у кусын. Йе уӕддӕр дзы ахӕм хӕрзад хӕринӕгтӕ кодтой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис плов. Заманай плов-иу сарӕзтой. Ныр та мӕнӕ иумӕ архайӕм. Зауырбег махӕн у нӕхи ахуырдзау, нӕхи хъомылгӕнинаг. Ӕмӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр уайд ӕхсызгон йӕ ахуырдзау царды рӕсугъд фӕндагыл кӕй цӕуы, царды раст фӕндагыл кӕй цӕуы. Махӕн ахӕм хъомылгӕнинӕгтӕ бирӕ сты, ӕмӕ дзы Зауырбег у иу. Гыццыл лӕппу уӕвгӕйӕ дӕр тынг ӕнувыд уыди йӕ ахуыргӕнджытыл, йӕ хъомылгӕнджытыл. Ӕртӕккӕ дӕр ӕй кӕмфӕнды дӕр радзуры. Цӕуыл мӕ сахуыр кодтой уыцы адӕм, йӕ хъомылгӕнӕджы ном дӕр тынг арӕх ӕрхъуыды кӕны. Токты Джульетта Кимовна бирӕ хабӕртты сын баивта канд ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма ныййарӕджы дӕр. Джульетта Кимовна у ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Зауырбег арӕх фӕзӕгъы ирон ӕмбисӕндтыл, ирон таурӕгътӕ мын бирӕ дзырдта, ӕмӕ сӕ ӕртӕккӕ дӕр ма хъуыды кӕнын ӕмӕ сӕ пайда кӕнын царды дӕр, зӕгъгӕ. Суанг ма йӕ кафын дӕр сахуыр кодта уыцы ахуыргӕнӕг. Фарӕстӕм кълас каст куы фӕдӕн, уӕд ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕуы базарадон экономикон колледжмӕ. Мӕ дзы бирӕ дӕсныйӕгтӕ уыди, фӕлӕ равзӕрстон повары. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, фыццаг курсы мӕм ахуыр кӕнын дӕр нӕ цыдис, кӕмдӕр ма дызӕрдыг дӕр кодтон, цӕмӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм ахуыр кӕнынмӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дыккаг курсы нӕ ахуырмӕ гӕсгӕ предметтӕ куы райдыдтам кӕсын, уӕд мӕ зӕрдӕ барухс ис. Ахуыр кӕнын райдыдтам, ирон чъиритӕ куыд кӕнгӕ сты, адджинӕгтӕ куыд кӕнгӕ сты ӕмӕ ӕндӕр хӕринӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ колледжы сӕргълӕууӕг Абиты Валери нӕ республикӕйы тынг хъуыстгонд адӕймаг у. Немӕ-иу балӕууыдис, мӕн-иу нӕ дӕсныйаджы сусӕгдзинӕдтӕ ӕвдыста. Уыцы колледжы цы зонындзинӕдтӕ райстон, уыдон мын абоны онг дӕр тынг баххуыс сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уырдыгӕй рацыдтӕн цӕттӕ специалистӕй. Скъола каст куы фӕци, уӕддӕр нӕ рохуаты никуы ныууагъта. Цыфӕнды бӕрӕгбонмӕ дӕр-иу ӕм куы фӕдзырдтам, уӕд-иу нӕ зивӕгӕй нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыди, уыдис нӕм ахӕм нарт кадджытӕм гӕсгӕ квиз, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый хъуамӕ фӕуыдаид мастер-класстӕй, ирон кафты мастер-классӕй, чъиритӕ фыцыны мастер-классӕй. Ӕмӕ йӕм фӕдзырдтам, Зауырбег, фӕкӕс нӕм. Зауырбег хъуыды дӕр ыл нӕ кодта, нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыди ӕмӕ тынг бафыдӕбон кодта. Мах ӕм кастыстӕм цымыдисӕй, нӕхи дӕр нал уырныдта, хӕй нӕхи Зауырбег у, зӕгъгӕ. Нӕ социальный педагог Тамара Заурбековна йӕхӕдӕг дӕр куырыхон сылгоймаг у, фӕлӕ уый дӕр ма загъта, афтӕ дам ӕм кӕсгӕ баззадтӕн, ӕмӕ ӕз Зауыры фӕстӕ кӕрдзын кӕнынмӕ бавналын, уӕндгӕ дӕр нал кӕнын, зӕгъгӕ. Мӕ сбадтыстӕм, мӕ нын бацамыдта махӕн дӕр, махӕн дӕр ма равдыста мастер-класс. Бирӕтӕ мӕ фӕфӕрсынц, ды чъиритӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕкӕныс. Ӕз райсын ссад, дон, ӕхсыр, сливочный масло ӕмӕ райсын подсолнечный масло. Ӕнхъизӕн, сӕкӕр мӕ цӕхх. Уымӕй уӕлдай ӕндӕр ницы райсын ӕмӕ дзы саразын хуыссӕ. Цӕмӕй чъиритӕ дзӕбӕх рауайой, уый тыххӕй хъӕуы аразын фӕлмӕн хуыссӕ. Бирӕтӕ саразынц хъӕбӕр хуыссӕ, ӕмӕ уӕд йемӕ зындӕр архайын вӕййы. Мӕхӕдӕг та ӕппӕт фылдӕр уарзын мӕ аргъ фӕкӕнын къабускаджынты. Ныккӕнын ыл сырхбырц, хъӕдындз ӕмӕ подсолнечный масло. Къабуска рагацау фыцгӕ нӕ фӕкӕнын, фӕлӕ йӕ ауӕрдын ӕмӕ йӕ фӕфыцын хомӕй. Ӕмӕ тынг хӕрзад рауайы, йӕ витаминтӕ дӕр йӕ мидӕг баззайынц. Фарон архайдтон ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы «Лучшая школьная столовая» ӕмӕ «Лучший школьный повар». Конкурс уыдис ам, Ирыстоны, мӕнӕ Уӕрӕсе ӕрцыдысты 69 регионы минӕвӕрттӕ. Иууылдӕр уыдысты специалисттӕ сӕ куысты астӕу ӕмӕ тынг тыхстӕн, зӕгъгӕ, уыдон мӕнӕ хистӕртӕ сты, мӕ зӕгъын, ӕз, мыййаг, уыйбӕрц куы нӕ зонон, уыдон цас зонынц, уыйбӕрц. Мӕ райдыдтон бирӕ чингуытӕ кӕсын, мӕ ма Санпин дӕр наизусть сахуыр кодтон. Афтӕ уыдтӕн. Уыдис уыцы конкурс, цы колледжы ахуыр кодтон, уыцы колледжы. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ нын радтой халсартӕ. Уыцы халсартӕй хъуамӕ сарӕзтаис хӕринаг, ӕрмӕст школьный питанийӕн куыд бӕзза, ахӕм. Мӕ ӕз дӕр дзы сарӕзтон салат брокколиимӕ ӕмӕ овощной гарнир. Скодтон ма куриный грудка фаршированный цыхтимӕ. Мӕ мын кӕ хастой мӕ хӕринӕгтӕ, мӕ цӕттӕ хӕринӕгтӕ, уӕд тыхстыты ныххаудтӕн. Тынг тыхстӕн, не цы зӕгъдзысты. Мӕ уӕд ацыдыстӕм Ирон театры цурмӕ. Уым нын уыдис нӕ республикӕйӕн йӕхи стъол, кӕм нӕ хъуыдис нӕ хӕринӕгтӕ равдисын. Цы нӕ фӕнды бахӕссын скъолаты менюмӕ, ахӕм хӕринӕгтӕ. Уым уыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ ахуырады министр дӕр. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди не стъол дӕр, цы равдыстам, уыдӕттӕ. Зауырбег не скъолайы хӕрӕндоны нырма фыццаг аз кусы. Куыддӕр бакъахдзӕф кодта, афтӕ базыдтам конкурсы тыххӕй. Зауырбегыл уӕд 19 азы цыди, ӕмӕ йӕ куы фехъуыста, конкурсы хабар уӕд загъта, хъуыды дӕр ыл нӕ кӕнӕм, ӕз кӕдфӕнды дӕр уӕ разыл дӕн, мӕ ныфс хӕссын, афӕлварӕм. Уӕрӕсейы скъолаты хуыздӕр повартӕ ӕрцыдысты Ирыстонмӕ мӕ вдыстой сӕ дӕсныйад. Тынг бӕрзонд жюри архайдта уыцы конкурсы. Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр хорз повартӕ и, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыцы жюрийы архайджытӕ уыдысты. Ӕмӕ лӕмбынӕг ӕркастысты Зауыр дӕсныйадмӕ, куыд архайдта, куыд зоны йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ, куыд бирӕ уарзы сывӕллӕтты ӕмӕ столовыйы куыст. Нӕ республикӕйы скъолаты повартӕй дзы ӕрмӕстдӕр ӕз архайдтон. Куы ма йӕ загътон, тынг тыхстӕн, уымӕн ӕмӕ иннӕ повартӕ мӕнӕй фӕлтӕрдджындӕр сты, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ фыццаг бынат бацахстон. Мӕ ахӕм ӕхсызгон мын уыдис, мӕ мӕм мӕ къӕхтӕ дӕр нал хъуыстой. Уӕрӕсейы нӕм цы повартӕ ӕрцыдысты, уыдон дӕр мӕн рамбылдыл тынг цин кодтой. Ӕвӕццӕгӕн сӕ кӕстӕр кӕй уыдтӕн, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕхи уӕлахиздзинадыл афтӕ нӕ цин кодтон, не скъола ӕртыккаг бынат кӕй бацахста, ууыл куыд цин кодтон, афтӕ. Уый махӕн афтӕ хсызгон уыди. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, хи хъӕбул дӕр афтӕ нӕ бацин кӕндзӕни адӕймаг, мах куыд цин кодтам. Уыцы уӕлахиздзинад у ӕхсызгон, ӕнӕмӕнгӕй фыццаджыдӕр уый тыххӕй мӕ не скъолайы кой дӕр айхъуысти, мӕ уый скъолайы кадӕн дӕр тынг ахъаз у. Фӕлӕ уыцы уӕлахиздзинад нӕхи хъомылгӕнинаг кӕй ӕрхаста йе скъолайӕн, уый у уӕлдай ӕхсызгон махӕн не ппӕтӕн дӕр. Куыд ма загътон, афтӕмӕй конкурс нӕхи республикӕйы цыдис, фӕлӕ нын нӕ хӕрзиуджытӕ та лӕвӕрдтой Мӕскуыйы ВДНХ-йы. Уыцы конкурсы йӕхи хорз чи равдыста ӕмӕ дзы чи рамбылдта, уыдон та фӕхуыдтой Мӕскуымӕ. Международный форум Россия-мӕ. Уыцы форуммӕ ацыдыстӕм Ахуырады министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хӕринаджы комбинаты минӕвӕрттимӕ. Ӕмӕ дзы равдыстам Ирыстоны скъолаты хӕрӕндӕтты аходӕнмӕ сывӕллӕттӕн цы хӕринӕгтӕ скӕнӕм, уыдон. Ацы мадзал мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрдзинадыл ахуыр кӕнӕм. Стӕй куыд фӕзӕгъынц, нӕхи дӕр равдыстам ӕмӕ иннӕты дӕр федтам. Абон мах нӕ бракеражный къамисимӕ ӕркӕсдзыстӕм конд хӕринагӕн йӕ хӕрзаддзинадмӕ, йӕ уындмӕ. Алы хӕринагӕн дӕр ис йӕхи нормӕтӕ. Канд закладкӕйӕн нӕ, фӕлӕ ма цад хъуамӕ кӕна ӕмӕ цы хуызын хъуамӕ уа. Уыцы нормӕтӕм гӕсгӕ мах фенӕм хӕринаджы ад ӕмӕ цы хатдзӕг скодтам, уый ныффыссӕм журналы. Афтӕ вӕййы сывӕллӕттӕн сӕ алы хӕрды размӕ дӕр. Ныр та дыккаг хӕринаг дӕр фенӕм. Тефтелийӕн йӕ ӕрсӕттӕм ӕмӕ йӕм ӕркӕсӕм, йӕ хуылф дӕр кӕронмӕ фых ӕрцыди, уымӕ. Карст дӕр у нормӕтӕм гӕсгӕ. Удӕ хӕрзадӕй дӕр нӕ столовый хӕринаг кӕдфӕнды дӕр-иу уыди хӕрзад, ӕмӕ йе ртӕккӕ дӕр ницы аипдзинад ӕм ис. Диссаджы хӕринаг, диссаджы хӕринаг. Раст цыма дӕхи дыууӕ къухӕй конд у, афтӕ нӕ? Абон дӕр та зӕгъын у нӕ бон, цы хӕринаг федтам, уый ӕппӕт нормӕтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Ёй ныффыстам, мӕнӕ алчидӕр йӕ къух сывӕрдта. Уӕллӕй, Зауырбег, дзӕгъӕл дӕ нӕ хонынц Уӕрӕсейы хуыздӕр повар. Всем здравствуйте. Давайте запишем сегодняшний урок. Изделие из теста. Все мы понимаем, что такое тесто. Это смесь муки, сахара, воды и других жидкостей. Какие виды теста вы знаете? Давай, Карина. Соленое. Соленое тесто для чего мы его применяем? Для лепки в основном. Слоеное тесто. Молодец. Песочное. Песочное тесто. Так, давайте мы разберем пресное тесто. Что такое пресное тесто? Это тесто, где мы не используем способ разрыхления, то есть дрожжи, миксер и способ разрыхления. Зауырбег сывӕллонӕй дӕр лӕджы бындзӕфхад уыди, мӕ скъоладзау уӕвгӕйӕ дӕр дзы уыдтам ахуыргӕнӕджы миниуджытӕ. Мӕнӕ иуыл куы бабар кодтай, Зауырбег, фӕкӕс-ма мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕм, зӕгъгӕ, уӕд-иу фӕстӕмӕ цӕуын нал куымдтой сывӕллӕттӕ Зауырӕй. Скъолайы кусын куы байдыдта, уӕд ӕй тынг бафӕндыди, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр йӕ дӕсныйадыл сахуыр кӕна. Бауынаффӕ кодтам Зауырбегимӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг бацыди ахуырмӕ ӕмӕ райста дӕсныйад педагог дополнительного образования чи хуины, ахӕм дӕсныйад райста. Ӕмӕ абон Зауырбег не скъолайы сывӕллӕтты ахуыр кӕны хӕринаг кӕныныл. Ребята, а теперь перейдем к вашим домашним заданиям. Кто приготовил вот этот торт? Эльмира, выходи. Мой торт называется «Идеал». Я его готовила с мамой. Я взяла два яйца, один стакан сахара, одна чайная ложка соды и, и мед, соль, щепотка, стакан молока. Кто приготовил вот этот тортик, что посередине? Карина, выходи. Свой торт я назвала банановый микс. Туда я использовала 180 грамм муки, 100 грамм сахара, 4 яйца, чайная ложка разрыхлителя и щепотка ванилина. Для крема я использовала немного творога, где-то 200 грамм. Так, ребята, давайте теперь перейдем к муравейнику. Кто же это приготовил? А, вы вдвоем? Да. да. Ну, давайте рассказывать. Я расскажу и за себя, и за Зару. Мы с ней его готовили вместе. Для нашего муравейника мы заморозили тесто. После того, как оно заморозилось, мы его натерли на терке. Обильно присыпаем мукой, чтобы кусочки теста не слипались. После того, как мы натерли тесто, мы его просеивали от муки, сгущенку. И пока это все превращалось в однородную массу, мы переложили в отдельную миску наше тесто. В итоге у нас получился такой муравейник, и мы думаем, что он всем понравится. Молодец, Лера. Садись. Девочки и мальчики, вы большие молодцы. Вы справились с домашним заданием. А теперь мы приступим к дегустации. Ну как? Очень вкусно. Ребята, кто будет дегустировать этот торт? Я. Давайте. Давайте. Мгм. Ну как? Он нежный и вкусуется, ну, вкус банана. Ну, отлично. Так, давайте попробуем муравейник. Очень сладкий, вкусный. Молодцы, девочки. Он немного рассыпчатый, но масса хорошо его скрепила. Тесто само очень хрустящее. Девочки, мальчики, вы большие молодцы, вы хорошо поработали. Давайте теперь сядем и продолжим урок. Ис ахӕм конкурстӕ Абилимпикс ӕмӕ Молодые профессионалы. Хиордӕм бацӕттӕ кӕны сывӕллӕтты дӕр, Фарон нӕ скъоладзаутӕй иу бацахста ӕртыккаг бынат уыцы конкурсы. Уый дӕр у Зауыры фӕрцы ӕмӕ Хёмӕй дӕр дзы тынг бузныг стӕм. Йӕхӕдӕг дӕр йӕ рӕстӕджы студент куы уыди, уӕд уыцы конкурсы архайдта ӕмӕ-иу дзы бацахста фыццаг бынат. Ахуыргӕнӕджы куыст кӕнын куы райдыдтон, уӕд мӕ ме мбӕлттӕ хынджылӕгӕй афарстой, уый та ма, дам, дӕ сӕрнизӕн хъуыди, зӕгъгӕ. Мӕ зӕгъын, уый мӕнӕн сӕрниз нӕу, фӕлӕ мын удӕнцой дӕтты. Мӕ къорды ис 15 адӕймаджы ӕмӕ ахуыр кӕнӕм цалдӕр мӕйы. Фӕнды сӕ, сӕхиуыл архайынц ӕмӕ мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон у. Ӕз мӕхи арӕх ӕрхъуыды кӕнын, сӕ кары куы уыдтӕн, уӕд, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн дӕр чидӕр цыдӕртӕ амыдта, ӕмӕ уый куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз абон уыцы куыст дӕр нӕ кӕнин. Мӕ адоны уыцы куыст зонын хъӕуы. Чызджытӕ сты фыццаджыдӕр, мӕ сӕ къӕбицы архайын зонын хъӕуы. Уӕдӕ лӕппуты дӕр уыцы хабар царды мидӕг бахъӕудзӕн ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон у, уыцы хъуыды сӕм кӕй ис, уый. Хатгай фӕхъуыды кӕнын ӕмӕ повары дӕсныйад куы нӕ райстаин, уӕд дарддӕр кӕм кусин, зӕгъгӕ. Мӕ фарстайы дарддӕр нал ацӕуын. Уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цы ахуыргӕнӕджы куыст, цы повары куыст, ӕмӕ мӕ ӕндӕр професси нӕ хъӕуы. Мӕ дӕсныйады мӕ фӕнды размӕ цӕуын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мын фидӕн уа хи ресторан ӕмӕ ууыл архайын, кусын, цыдӕр хабӕрттӕ нырма ахуыр кӕнын ӕмӕ бӕллын, цӕмӕй мӕ фӕндтӕ мӕ къухы бафтой. Чи зоны, мӕ мӕ фӕлтӕрдзинад абон цы кӕстӕртӕ ахуыр кӕнын, уыдон дӕр бахъӕуа.